Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili, Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva, SDB, hato'o mensajen Páskua tinan 2025 ba sarani sira. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu. Tansá imi buka iha mate sira leet ema ne'ebé moris hela? Feto sira be ta'uk hakru'uk ba rai wainhira ema sira dehan: Tansá imi buka iha mate sira leet ema ne'ebé moris hela? Nia moris hi'as ona, imi la hanoin buat ne'ebé nia dehan ba imi wainhira nia sei hela hamutuk ho imi? Feto sira-ne'e bá buka fali Jesus iha mundu mate sira nian. Jesus la iha ne'ebá. Feto sira-ne'e ta'uk no hakru'uk ba rai. Husi rai, sira la hetan resposta ba buat ne'ebé mai husi leten. Ida-ne'e mós pergunta ne'ebé ita halo wainhira ita lakon ema ne'ebé ita hadomi. Hanesan feto sira ne'ebé iha Jesus nia rate, ita mós la iha korajen foti ita-nia ulun, nune'e ita sei la hetan resposta ne'ebé loos. Ne'e duni, la'ós hakru'uk, maibé foti ulun. Hateke ba leten, hateke ba lalehan. Husi leten sei hetan resposta. Tansá imi buka iha mate sira leet ema ne'ebé moris? Nia ema moris. Moris iha nia. No iha nia, iha moris ida ne'ebé la hatene mate. Mate la iha tan kbiit atu sobu moris ne'ebé iha nia. Tanba nia iha kbiit ida eternu no imortál. Imi ida la hanoin buat ne'ebé nia dehan ba imi wainhira nia sei iha imi leet? Loos duni, feto sira-ne'e nia neon nakloke ba Jesus nia lia-menon. Maromak Oan, ema sei saran ba ema aat liman, ema sei hedi nia ba krús, liu tiha loron tolu, nia sei moris hi'as. Feto sira-ne'e mós hanoin fali buat ne'ebé nia dehan. Moris ne'ebé saran tanba domin, sei la dodok, sei la aat, maibé moris. Nia mai liuhusi mundu ida mate nian, atu hamamuk mundu ida mate nian, ho mundu Maromak ninian. Wainhira nia tama iha mundu mate sira nian, nia hatama mós moris ida imortál, katak mate la iha tan ona kbiit. Agora iha de'it mak mundu ida Maromak nian. Mai ita hanoin fali Jesus nia liafuan. Ema be hakarak soi nia moris, sei lakon nia. Maibé ema ne'ebé lakon nia moris tanba ha'u, sei hetan nia. Ema manán saida hodi manán mundu tomak, maibé lakon nia moris, ka nia bele troka nia moris ho saida? Ema ida ne'ebé ita hotu buka, hadomi tebes, mak ida ne'ebé iha moris. Nia mak Kristu. Nia mak kauza no razaun ba ema sarani ida nia ksolok. Tan ne'e, iha loron 40 ita sarani sira hadera an. Halo jejún, abstinénsia. Halo di'ak ba malu, liuhusi karidade. Halo orasaun, harohan. Mak dalan ba ita sarani atu hola parte iha festa boot Jesus moris hi'as ninian, mak ita hotu ninia esperansa. Maluk doben sira, dala ida tan ksolok ne'ebé loos hetan iha ne'e. Ita haksolok la'ós tanba buat ne'ebé ohin ó iha, aban sei nabeen. Maibé tanba laran metin iha Maromak. Nia mak ita-nia esperansa, esperansa la bosok. Ksolok moris hi'as ida-ne'e mak konvida ita timoroan sira, sarani ida-idak, atu foti ita-nia ulun, loke ita-nia matan, hatene haree buat ne'ebé folin boot, buat ne'ebé aas, buat ne'ebé furak, no buat ne'ebé di'ak liu iha moris. Ida-ne'e mak ksolok ida mai husi Jesus moris hi'as. Ho Espíritu Jesus moris hi'as nian, ha'u hakarak hato'o ha'u-nia boas festas Santa Páscoa 2025 ba sarani hotu-hotu. Liuliu ba timoroan sira hotu, la'ós de'it iha rai-laran, maibé mós sira ne'ebé tanba servisu, estuda, i balu mós tanba moras ne'ebé namkari lemorai iha mundu. Haksolok iha Jesus moris-hi'as, tanba nia hadomi ó. Tansá ó buka iha mate sira leet ema ne'ebé moris hela, nune'e mós buka atu hadomi nafatin, hamriik metin nafatin, no laran metin nafatin ba Maromak ida moris nian.